Дырмит Гәлиа илитература амемориалтә музеи ахь арҵаҩцәа рнапхгарала гәыԥ-гәыԥла иаауеит ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Амузеи аҿаԥхьа Гьаргь Гәлиа иаб ҳамҭас ииҭахьаз амашьына Победа гылоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы иара Арзадин Агрба ихатәуп. Амузеи аҩныҵҟа аҵаҩцәа рзы аныҟәара мҩаԥыргоит, убасгьы еиҿкаауп арккаҩы игәалашәара иазку ахәылԥаз. Ҳаԥсуа милаҭтә культура ҳәаа ақәызҵаз ауаҩы, уахьынаԥшлакгьы махәҭала зехьынџьара ихацзыркыз ауаҩы иҭабуп ҳәа игәалашәара аҿаԥхьа иаҳҳәарц азыҳәа абри иҩны аԥхьа ҳаизеит. Ҭаацәашәала ихааны, абри ҩныҵҟала алашара ахылҵуа, убас еиԥш иҟазар ҳҭахуп, усоуп ишыҟоугьы. Уаҳагьы ҟалашьа амаӡам, избан акәзар, Дырмит Гәлиа, иԥсҭазаара зегьы ауаа реиныршәареи, реидкылареи, рҵаралашареи аус иазықәԥоз иакәын. Абри аҩыза агәҭакы ҳамоуп, нас, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳаиԥылахьеит абри амузеи ареконструкциа, абыржәы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазкны аус мҩаԥгатәқәа раԥхьаӡа иргылан, абас акы ҳәа инанҵаны, абри гылоуп, убри шәасҳәарц сҭахуп. 130 шықәса раԥхьа иҟалеит аҵак дуӡӡа змаз ахҭыс, аԥсуа жәлар Анцәа даҳзааишьҭит анаҩс ҳмилаҭ рзы ихьӡырҳәагахаз, ҳҭоурых аҿы злагала ду аанзыжьыз Дырмит Гәлиа. Иара арҿиаратәи арккаратәи иусқәа шамахамзар зегьы дрылахәын. Дырмит Иусуф-иԥа Гәлиа иԥсҭазаара зегьы иҭагӡаны дызҿыз, ижәлар рыхдырра, аизырҳара, ҳара ҳбызшәа, ҳажәа игылараны иҟоуп абиԥарақәа рызнагаразы. Абра Дырмит Иусуф-иԥа Гәлиа инаиркны ҳаԥсуа культура ашьаҭа анаркит ҳәа узыҳәаӡом. Ҳара ҳмилаҭ ркультура, рдоуҳа зқьышықәсала иаагоуп, аха абри хәыц-хәыцла еизганы, иахьатәи аҭышәынтәалара абызшәа аҟноума, ажәлар рҟноума иазаанижьыз, убри аганахьала иҵегьы ҳаззааԥсараны иҟаҳҵаша аусқәа рацәоуп. Иара ихьӡ аԥхьа иҵегьы иҟаҳҵаша ауалԥшьа иҳақәу даара ирацәоуп. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы аҵаиҩит аусԥҟа ҳазҭалаз ашықәс, 2014 ашықәс, Дырмит Иусуф-иԥа Гәлиа ихьӡ ахҵоуп. Дырмит Гәлиа аԥсабарала илаз абаҩхатәреи, иԥышәеи, игәаӷьреи рыбзоураны иаԥиҵаз аусумҭақәа аҭҵаарадырратә интерес рымоуп. Ажәларқәа зегьы ирымоуп ахьӡырҳәагақәа, аҵеинагақәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы аҳәара ҳамилаҭ рзы еснагь игәадуроу, Аԥсны жәлар рзы ус еиԥш иҟоу дыруаӡәкуп Дырмит Гәлиа. Дырмит ду, угәыхәтәы наӡеит, ҳажәлар уахьынӡа ушьаҭеит, иҭабуп ҳәа уҿаԥхьа хырхәоит ҳара, уаҳашьҭаны икым ҳаԥсынра. Ахәылԥаз аҿы иазгәаҭан аатомкны иҟоу Дырмит Гәлиа иаԥҵамҭақәа реизга аҭыжьра шазгәаҭо, убасгьы агәазыҳәара аарԥшын Ҭырқәтәыла Гәлиа имшқәа рымҩаԥгаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.